I u Americi, koliko je meni poznato, na tome se temelje sva insistiranja na sankcionisanju govora mržnje, tako? Znači, govor mržnje nije prijetnja, govor mržnje nije ni agresija, nego pokušaj biološkog razlikovanja rasa na tezi da jedna rasa niža, druga viša. To je iskustvo Hitlerove Njemačke. Je vam to poznato? Vi niste pravnik po struci, nemate baš neko poznavanje pravnih kategorija. Gospodine Oberšal, vi ste kod mene ovde. No, I'm not here as a lawyer. Ne, ja ovdje nisam kao pravnik i nisam ovdje da dajem sudove ili da dajem iskaz o pravnim razlikama i kategorijama. Sudac, gospodine Oberšal, optuženi vam je postavio jedno pitanje koje bi za nas moglo biti važno. Ili možete ili ne možete odgovoriti. Dakle, on kaže, a sud će to provjeriti, da govor mržnje, po njegovom mišljenju, je usredotočen na biološke razlike, dakle rasne razlike, i da to nema nikakve veze s pitanjem govora koji bi sadržavao prijetnju. Da li se vi s time slažete ili ne možete dati odgovor? May have been true in the 1980s. To je možda bilo točno 80-ih godina, ali što se tiče govora mržnje u recentnijoj zakonodavnoj praksi u Sjedinjenim Državama i u Velikoj Britaniji, ja mislim da to sadrži i druge elemente, no ja nisam nikako vještak za pitanja povijesti govora mržnje i kako se on definira. Samo malo da preciziram. Takva definicija govora mržnje je postojala pre preporuke Savjeta Europe od pre nekoliko godina. Samo da tu budemo jasni. Znači, preporukom Savjeta Europe je precizirana definicija govora mržnje, ali ja sam tada već bio u zatvoru, koliko me sjećanje služi. Vi ste analizom delova mojih tekstova precizirali da se ja bavim glorifikacijom prihvaćene grupe, je li tako? To je prvo. Da li je u američkom pravnom sistemu to zabranjeno? Da li imate u vidu prvi amandman? It's not prohibited. Ne, to nije zabranjeno. Veoma su mi važni ovi vaši odgovori, ali molim vas da budu kratki. Nije ovo protiv vas usmjereno, imam utisak stalno da imate defanzivni stav. Nemam više namjeru da vas napadam. U početku sam to morao malo. Sad se relaksirajte, samo mi, molim vas, konkretno odgovarajte. Da li u američkom pravnom sistemu... Tužiteljica, časni sude. I'm sorry, but working in three languages. Oprostite, ali mi ovdje radimo s 3 različita jezika. Mi moramo zaštititi i transkript. I molit ćemo da se zatraži od gospodina Šešelja da se dopusti dovoljno vremena da bi se dovršio prijevod. Sudac, gospođo Dal, vi biste trebali paziti na ono što se tiče baz, a suci paze na cjelokupnu situaciju. Dakle, vi kažete da postoji problem u vezi s transkriptom. Na što točno mislite? Tužiteljica. Pa, što se tiče nekoliko posljednjih pitanja, mislim da gospodin Šešelj uspijeva razumjeti odgovor svjedoka na engleskom i on počinje govoriti prije no što se završi odgovor doktora Oberšala, tako da imamo pitanja umjesto odgovora. Sudac. Dakle, gospodine Šešelj, pustite svjedoka da završi sa svojim odgovorom prije no što krenete sa svojim idućim pitanjem, jer inače to sve ne ulazi u transkript. No, izvolite, imate riječ, ponovite svoje pitanje.
Da li je u američkom pravnom sistemu zabranjeno stereotipiziranje u javnim nastupima političara, novinara, u naučnim publikacijama i tako dalje? Da li je to krivičnim zakonom zabranjeno? Ili podleže samo naučnoj kritici? Dr. Šešelj, you seem to be under Doktore Šešelj, meni se čini da ste vi pod pogrešnim dojmom da bih ja želio spriječiti vašu slobodu govora ili slobodu govora bilo kakve političkog sadržaja. Ovo o čemu ja govorim u smislu analize, glorifikacija, prihvaćene grupe, negativno etiketiranje, unutrašnje prijetnje Srbima i tako dalje. To je sve zaštićeno pravom na slobodni govor. Ja ne tvrdim da bi vaš govor trebalo spriječiti ili bilo takav govor. To nije ono što ja tvrdim i na to se ne odnosi analiza sadržaja koju sam ja izvršio. I ja čak i nemam ovdje nikakvu kategoriju koja kaže govor mržnje, ako ste pročitali moj izvještaj. I ja vrlo konkretno kažem da vi ne koristite rasne kategorije na način kako su to činili nacisti u svojim političkim govorima. I iako ja ovdje imam kategoriju dehumanizacija, što bi tome odgovaralo, ja nigdje to nisam označio u odnosu na vaše govore, jer oni jednostavno ne upadaju u okvir takvog tipa nacističkog rasnog govora mržnje. Gospodine Obešal, pa ja sam juče vas pohvalio ovdje da ste mi veoma dragocen kao svedok optužbe. Nemojte više da se branite. Ja se slažem s vama po ovim pitanjima. Meni je žao što pre tužilaštva nisam došao do vas, možda bismo uspešnije sarađivali na ovim pitanjima. Nemojte više da se branite. U pravu ste, stereotipiziranje nije kažnjivo. Razne vrste prijetnji. Naravno, ako to nije prijetnja individualnom čovjeku, na primjer gospodinu koji sedi pored mene, ja zaprijetim da ću ga udariti ili drugom gospodinu da ću ga ošamariti i tako dalje. Dakle, nije reč o nekim neposrednim prijetnjama, nego uopštenim prijetnjama. Kao kad američki predsjednik prijeti da će napasti Irak, pa napadne Irak i pobije 100.000, 200.000 Iračana koliko zna. Da li su te razne vrste prijetnji uopštenog karaktera kažnjive u američkom pravnom sistemu po vašim saznanjima? No. Nisu? Ne. Hvala vam, gospodine Obešal. Izvanredno sarađujemo. Da li je u američkom pravnom sistemu kažnjivo zagovaranje nasilja? Na primjer, američki predsjednik Bush, samo da završim ovo, gospodine sudio, da bih s novom celinom krenuo posle pauze. Kad američki predsjednik Bush zagovara bombardovanje Irana pod lažnim optužbama, da Iran pravi atomsku bombu, a američke obavještajne službe saopštavaju da je on prestao 2003. godine da radi na tom projektu. Da li je to zagovaranje nasilja? Certainly it's advocating bombing is violence. To sigurno predstavlja zagovaranje nasilja, jer bombardiranje predstavlja nasilje. Ali on o tome govori kao o mogućnosti, on ne kaže da se to mora učiniti, ali to jest mogućnost, dakle to je jedna od opcija. Mi vidimo na primjeru Iraka da je ta mogućnost provedena u delo. Pod lažnom optužbom da Saddam Hussein ima oružje za masovno uništavanje, Bush je napao, razorio Irak, pobio 100.000 Iračana, likvidirao Sadama Huseina, a posle saznajemo nije bilo nikakvog oružja za masovno uništavanje, jel tako? Jesu to činjenice? Objection, Your Honor. Čiteljica prigovor, časni sude.